Blómbikar er eiginlega bikari sem heldur utanum blómið. Þetta er eiginlega blómbotnin og síðan bikarblómin sem liggja undir krónublöðunum. Ef að þetta eru krónublöðin hérna, þá liggja bikarblöðin eru yfirleitt græn, ekki sama lit og krónublöðin. Fer lítið fyrir bikarblöðunum þanga til blómið lokast. Þá lokar bikarblómin og blómbikarinn loka þetta allt saman inni og halda svolítið utanum þetta og það er raun og veru þetta er þetta orðið lokað sem myndar þennan blómbikar.